Tazart. D tagi umi qqaren tazart. Hata. Tagi tura tesɛa lmeɛna, ah. Wagi tura wen-ttekneɣ akka tura yesɛa lmeɛna. Tusma wagi tura, ula d tazart. Hata. Tfehmem-iyi-d? Tazart. Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam, ass-agi-nni ad awen-d-xedmeɣ un live s teqbaylit. Pourtant, nniɣ-as ad ḥebseɣ taqbaylit. Mais wagi, ça mérite. Acuɣer? Parce que wen-d-sfehmeɣ lḥaǧa. Mec ara d-xedmeɣ les lives s tefransist, ttcekkireɣ Leqbayel. Mec ara d-xedmeɣ, parce que Iṛumyen, ma xedmeɣ live s tefransist, tḥessen-iyi-d Leqbayel, plutôt Iṛumyen. Donc, automatiquement, ilaq ad ẓren ḥaca ayen yelhan deg-neɣ. Mec ara xedmeɣ live s teqbaylit, kkateɣ-d f Leqbayel, bac ad fiqen, neɣ wissen ma ahat ad fiqen, parce que akka i ttwaxedmen tura. Akka i ttwaxedmen. Ad wen-d-sfehmeɣ après d acu d lmeɛna-s tagini. Ad wen-d-sfehmeɣ acu d lmeɛna-s. Ad wen-d-ɣreɣ d acu i yi-ǧǧan xedmeɣ-awen-d amessage-agi, d yiwen i yi-d-iceyyɛen, dfeɛ live-agi, d yiwen i yi-d-iceyyɛen amessage sur Messenger. Ad wen-d-sfehmeɣ d acu i yi-d-yenna, ḥesset-as bien. Ini-ak azul a Mass Ferkal, tu es la honte de la Kabylie. L'histoire se souviendra de toi en tant que traître. Nniɣ-as, peux-tu développer? Ini-k, tu ne parles pas de l'islam. Tu ne parles pas de l'islam qui a détruit la Kabylie, ni même du gouvernement algérien colonial, ni des prisonniers politiques, ni même de JSK. Heureusement, je ne suis pas le seul à le remarquer. Ini-ak, tu t'attaques à Éric Zemmour, qui est notre fierté berbère. Est-ce que ça te va comme réponse? Rebbi ma ẓriɣ ula d ma tettruɣ neɣ ad ḍseɣ. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma tettruɣ neɣ ad ḍseɣ. Donc, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Nekk d acu i s-répondiɣ, répondiɣ-as gentiment, calmement, nniɣ-as nekk l'histoire n Ferkal Ṭariq, attan di YouTube. Ça veut dire, ma yella hedreɣ-d fihin neɣ ur d-hdireɣ ara fagi, nniɣ-as win i yebɣan ad iẓer acu i d-hedreɣ, nekk anta les vidéos-inu merra ntan si YouTube. Nniɣ-as donc mon histoire, mon cher monsieur. Nniɣ-as il est sur YouTube. Nniɣ-as et toi, ton histoire, elle est où? Anda i tella l'histoire-ik? Anda i tella l'histoire-ik, ay aqbayli, ay aqbayli i yebɣan la démocratie, alors aql-ak-id tettjujiḍ-iyi dagini, ɛla ḥsab n wayen i d-nniɣ neɣ ayen ur d-nniɣ ara. Et donc, nniɣ-as nekk, donc, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ l'histoire-iw, ma ifan i d-hedreɣ neɣ ur d-hdireɣ ara, ruḥ sur YouTube, nniɣ-as, ur ffireɣ ara nekkini, ayen i xeddmeɣ, nekk xeddmeɣ-t-id si Facebook, wa t-id-rnuɣ di YouTube. Nniɣ-as, mais par contre, tura, avant ad kecmeɣ, justement, à la honte de la Kabylie, parce que lukan ad tetbeɛeḍ l'histoire-nneɣ, il y a pas de quoi être fier. Parce que l'histoire-nneɣ, ur d-tenni ara la vérité n wayen i ilaq ad d-iniɣ. Ad nkumansi di Éric Zemmour. Aqbayli, depuis la nuit des temps, deg wasmi i kumansi Jugurtha, kkaten f tmaziɣt, kkaten f teqbaylit. Bac ad tili teqbaylit, la culture-nneɣ, le dialecte-nneɣ ad yili. D'accord. Éric Zemmour, i yeqqaren nekkini je suis berbère. Lukan tettxemmimem ciṭuḥ. Amek i s-qqaren i uɛeqqa uzemmur? Qqaren-as azemmur, azemmur, s l A. Ur s-qqaren ara zemmur. Amek i s-qqaren i ttejra-nni d-ittaken azemmur? Qqaren-as tazemmurt. Tazemmurt neɣ tazemmurt. Ur s-qqaren ara zemmur. Ce qui veut dire, seknet-iyi-d amek Éric Zemmour il est berbère. Seknet-iyi-d. Seknet-iyi-d amek iruḥ-d Éric Zemmour, iɛawed-awen le dialecte-nwen, iɛawed-awen i teqbaylit-nwen, yerna tferḥem, yerna tettaḍsam. Yerna ɣas a mmi-s n tmurt, Éric Zemmour, il n'est pas berbère. Peut-être le nom-ines, il signifie quelque chose. Ruḥ taper une olive, une olive sur Google. Comment appelle-t-on une olive en kabyle? Ad k-d-xedmen azemmur. A Z M M U R. Ur s-qqaren ara uɛeqqa uzemmur, zemmur. Et donc, anda yella akkagi tura berbère-agi-nni, Sfehmeɣ-awen-d yakan acuɣer i yeqqar iman-is berbère, parce que yekkat f Iɛraben, f inselmen, et cetera. Donc, comme netta, les origines-ines d aɛrab, deg la Tunisie, neɣ d Lmerruk, neɣ anda ruḥen, neɣ deg Lezzayer, mais ma yewwet deg Iɛraben, ma yewwet deg inselmen, ça veut dire yewwet deg imawlan-is. Donc, yerra iman-is d anat. Donc, ay Iqbayliyen, amek ara tqeblem belli argaz ad iruḥ d aberrani, ad s-iɛiwed i le dialecte-nwen, ad iɛiwed i le dialecte-nwen, ad s-iɛiwed, yerna teqqarem bravo, bravo, bravo. C'est grave. Ula d yiwen ur qqaren ara i uzemmur, zemmur, qqaren-as azemmur. Cfiɣ-d i baba, i t-iṛḥem Ṛebbi, cfiɣ-d i jeddi, i t-iṛḥem Ṛebbi, cfiɣ-d i setti, i t-iṛḥem Ṛebbi, teqqar ad nruḥ ad nelqeḍ azemmur. Ad nruḥ ad necrew tazemmurt. Ad nruḥ ad nefres tazemmurt. Tagi, c'est la première des choses. Tebɣam ad thedrem, nniɣ-as tebɣiḍ ad d-thedreḍ, ini-ak, l'histoire se souviendra de toi. Eh ben, nehder f l'histoire. Akka, ad nehder f l'histoire des Berbères, des Kabyles. Smeḥt-iyi kan ma ur ttrépondiɣ ara, parce que nɛawed la vidéo-nni aql-i di meẓẓiyet. Ad nehder f l'histoire, d'accord. Ad nehder avant Jésus-Christ. Akka, melmi d-kecmen inselmen ar tmurt n Lezzayer? Kecmen dans le cadre de la conquête de l'islam, conquête de l'Afrique. D'accord. Bla ma nekcem lɛahd akkit, et cetera, akkit, ad wen-d-fkeɣ juste un petit aperçu vite fait. Kecmen dans le cadre de la conquête. Nniɣ-d nekki tebɛeɣ ad ẓreɣ anita i d la religion n Leqbayel ur tt-ufiɣ ara. Et donc, asmi d-kecmen yinselmen ar l'Afrique, aya, wten amek ara ten-ssufɣen ur zmiren ara, qeblen-ten. Ce qui veut dire, ils ont été acceptés. Acceptés. Ur zmiren ara. Ur zmiren ara, ur ǧhiden ara, ur zmiren ara. Jugurtha, Massinissa, akkit, et cetera, ur zmiren ara. Ils ont accepté l'islam, ils ont accepté Arab. Sauf que asmi d-wwḍen Yiɛraben ar dinna, neɣ inselmen, d acu i xedmen? Leqbayel-nneɣ fkan-asen ixxamen. Fkan-asen, jewǧen-asen. Fkan-asen akal. Bnan-asen leǧwameɛ. Donc, c'était un choix. D'accord. Asmi d-tekcem Fransa ar Lezzayer. Donc, nenna-d, avant Jésus-Christ, c'était une très mauvaise stratégie. D'accord. Asmi d-tekcem Fransa ar Lezzayer, quand même, on était un peuple primitif. On est bien d'accord. D'accord. Ur nesɛi ara aucune technologie. Allah ɣaleb, parce que teqqarem belli l'islam yewwi-yaɣ-d juste, ur d-yewwi ara rien du tout. D'accord. Asmi d-tekcem Fransa ar Lezzayer, tewwi-d la technologie, l'infrastructure n Lezzayer, par exemple, ttibnan-d Fransa. Ama d iberdan, ama d les bâtiments, ama d lewzinat, akkit et tout. Et donc, la mauvaise stratégie uqbayli, au lieu d'iddu di Fransa, iḥureb, parce que d tamurt-is, Lezzayer d tamurt-is. Akka. Et donc, anda mmuten waṭas n lɛibad, mmuten deg tmurt la Kabylie. Tagi neɛlem s yis. 1,5 milyun i yemmuten ccahid, la plupart i yemmuten, mmuten di la Kabylie. D'accord. Dans 58, 59, tkumaṣi-d la révolution, akkit et tout. Leqbayel-nneɣ, d acu i xedmen? Ruḥen ulin ar idurar, ruḥen ad ɛassen tineqqulin, ad ɛassen tizemrin. Par respect, les ancêtres-nneɣ, je les respecte beaucoup, je respecte notre histoire, mais bac ad s-d-répondiɣ juste i monsieur-agi yeqqaren akka, l'histoire se souviendra de toi, bac ad s-d-fkeɣ, yeɛni, un aperçu de l'histoire. Et donc, en 60, 61, 62, et cetera, Leqbayel-nneɣ ulin ar tuddar, ruḥen ad ɛassen tineqqulin tizemrin. D acu i xedmen? Wid-nni neqqar akken d iɛeggunen, ur ssinen ara, ur ẓrin ara. Wwin lewzinat, wwin ixxamen, wwin aussi la gouvernance de l'Algérie. Ah, très bien. Ce qui veut dire, au fait, pendant la guerre, Leqbayel, ils ont fait une très mauvaise stratégie. Donc, avant Jésus-Christ, c'est une très mauvaise stratégie. Pendant la guerre, c'est une très mauvaise stratégie. Tura, ad nehder après 62. Après 62, armi d 2021. Aql-aɣ le 24 décembre 2021. Init-iyi-d, aqbayli, d acu la stratégie i yessexdem bac ad d-yawi quelque chose? D acu-tt? À part la contestation, d acu i yexdem? En 62, Leqbayel d Leqbayel. C'est des Algériens. Leqbayel, c'est des Algériens. Parce que l'Algérie, nenna-d, tennam-d Leqbayel. Donc l'Algérie, un Kabyle algérien. Et donc, yella Kabyle algérien, nuɣal juste Kabyle. Xaṭer plutôt asmi yella algérien, après nuɣal Kabyle algérien. Après nuɣal juste Kabyle, mais on n'est pas algérien. Après nuɣal de Kabyle, nuɣal KDS, nuɣal ḥukumiste, nuɣal islamiste. Donc on n'est plus algérien, on n'est plus kabyle, on est devenu kabyle, kabyle islamiste, kabyle KDS, kabyle ḥukumiste. Wagini, c'est l'évolution du kabyle. L'évolution du kabyle. Wagi d tazart, ha. Ur tefhmeɣ l'évolution du kabyle. Et donc, ilḥeq-d lweqt anida on n'est ni des Algériens, on n'est ni des Kabyles, on n'est rien du tout. D acu-yaɣ? A monsieur i k-yennan tu es la honte de la Kabylie, ini-yi-d kečči d acu-yaɣ? On est quoi? Donc, nenna-d, on était algérien, nuɣal kabyle algérien, umbeɛd nuɣal kabyle, mais on n'est pas algérien, umbeɛd nuɣal kabyle KDS, on n'est pas kabyle, on est KDS, on est islamiste, on est ḥukumiste, et cetera, et cetera. Tagi d l'évolution uqbayli ass-agini. D'accord. Et donc, ad wen-d-poser yiwet la question, d'ailleurs c'est la question i s-poser, iguma yi-d-répondre. Nniɣ-as d acu i d-newwi depuis 62 ar ass-agini. Nniɣ-as, avant Jésus-Christ, il y avait une mauvaise stratégie. Après Jésus-Christ, il y a une mauvaise stratégie. Pendant la guerre, il y a une mauvaise stratégie. Après 62 jusqu'à maintenant, il y a une mauvaise stratégie. Ça veut dire Aqbayli, il est toujours dans la mauvaise stratégie. Nniɣ-as, ma d agla tura keččini, i yi-d-iketben message-agi, tu es dans la bonne stratégie. Ini-yi-d depuis 62 ar ass-agi d acu i d-newwi. D-newwi absolument rien. Newwi tamaziɣt di lakul. D aya i d-newwi. Ḥaca tamaziɣt di lakul. Tamaziɣt di lakul, il a été abandonné. Abandonné d Leqbayel. D aya i d-newwi. Qu'est-ce qui se passe? Et donc, depuis 62 ar ass-agini, d acu i yeḍran? C'est que Aqbayli qui est toujours dans la mauvaise stratégie. D'ailleurs, par étonnement, il se pose toujours la même question. Yeqqar-as, a Rebbi, amek lḥukuma tettfiq-aɣ i les points faibles-nneɣ? Sauf que d acu i yeẓra ara Uqbayli-agi-ni? Ur yeẓra ara yiwet lḥaǧa. Ur yeẓra ara mi ara d-yeffeɣ ad yettɛeggiḍ, ad yettɛeggiḍ, zzit, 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 a sidi lḥukuma, rnu-yas kan i zzit-nni. Ɛecni, aḥeqq Rebbi, faqen-aɣ i les points faibles-nneɣ belli d zzit i nebɣa. Ah, amek i xedmen akkagi tura faqen-aɣ? Ini-as acu neffeɣ ɣer berra, nruḥ ad nɛeggeḍ f lebṣel. Ad yeffeɣ ɣer berra. Lebṣel, lebṣel, lebṣel. Kan lḥukuma s-tini, sali-yas kan i lebṣel-nni. Txemmem kan lḥukuma, truḥ ad tessali lebṣel. Kan Uqbayli s-tini, aḥeqq Rebbi, faqen-aɣ daɣen ar iḍ-a. Amek i xeddmen? Il y a des traîtres gar-aneɣ. Je suis sûr qu'il y a des traîtres gar-aneɣ. Ya nxedmet à huis clos, ad neqqimet lwaḥid, ad d-naf une idée, amek ara nɛeggeḍ fell-as, lḥukuma jamais ad ɣ-tfiq. Ad ɛeggḍen, ad ruḥen ad nnejmaɛen, ad ttɛeggiḍen, ad ttɛeggiḍen. Azemmur-nneɣ, azemmur-nneɣ. Kan azemmur-nni iruḥ irɣa. Acu aḥeqq Rebbi, aya un traître gar-aneɣ, l'équipe-agi kan i yellan akka, à huis clos. Ur yeẓri ara belli Aqbayli, belli à chaque fois, gar iruḥ ad iɛeggeḍ f lḥaǧa, d netta i tt-isruḥuyen s ufus-is. Isruḥuy s ufus-is a wladi. Et donc, ass-agi-ni, lḥukuma tuɛer, lḥukuma elle est très, très maligne. Une partie deg Leqbayel bɣan, d acu i bɣan? Bɣan ad tili une guerre civile. Sauf ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ une guerre civile dans un pays anida lɛibad nḥafen. Ur tezmireḍ ara. Tezmireḍ ara. Iḍelli ffɣen-d les hirakistes. C'est des millions i d-iffɣen di Alger, c'est des millions hirakistes akkit et tout. Qu'est-ce qui s'est passé? Au moins d'un an, non, moins de 6 mois, uɣalen c'est des centaines, mbeɛd uɣalen c'est des dizaines. Ce qui veut dire, au fait, la puissance n uɛdaw i nesɛa ass-agi, neɣ c'est un allié, mačči d aɛdaw, c'est un allié. Ce qui iḥrec, iḥrec, yif-aɣ di tḥerci. Yesɛa deg uqerruy-is, netta ma yebɣa ad ixdem lḥaǧa ur ihedder ara. Ad wen-d-fkeɣ un exemple kan, juste bac ad tfehmem. Leqbayel-nneɣ, cḥal tagi i ttɛeggiḍen JSK, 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 JSK. Est-ce que nesla i les Algériens ttɛeggiḍen l'équipe Lezzayer, l'équipe Lezzayer, l'équipe Lezzayer? Non, non, ur sen-nesla ara. Sauf que asmi terbeḥ tmurt n Lezzayer, terbeḥ contre la Tunisie, Lezzayer merra ffɣent. Ass-agi JSK ulac-itt, wi d-iffɣen? Ah, ce qui veut dire nekkni nesɛa aqemmuc. Lɛibad sɛan un cerveau. Am lmal-agi tura i d-iceyyɛen akka message-nni, kečč la honte de la Kabylie. Yesɛa deg uqerruy, yesɛa, ah oui, wagi-nni, c'est un crack, wagi, hein. Ini-ak, heureusement, je ne suis pas le seul. Ça veut dire, au fait, nnejmaɛen. Nnejmaɛen, nnan-as Ṭariq, c'est la honte de la Kabylie. Donc, nenna-d avant Jésus-Christ, mauvaise stratégie. Après Jésus-Christ, mauvaise stratégie. Pendant la guerre, mauvaise stratégie. Après la guerre, mauvaise stratégie. Aql-aɣ en 2021, mazal ar d la mauvaise stratégie. Ah, Ṭariq Ferkali, wen-d-yewwi la mauvaise stratégie-agi. Iḍelli kan i d-heddreɣ, parce que je ne suis pas d'accord yid-wen, txedmem-d un appel, tennam-as Ṭariq ur t-ttabaɛet ara. Ur yi-tettabaɛem ara. Ass-agi i d-teqqarem acuɣer ur d-theddreḍ ara ɣef wayagi, acuɣer ur d-theddreḍ ara ɣef wayagi-nni? Ala, d-hedreɣ ɣef wayen i yi-iɛeǧben, on est en pleine démocratie. Tebɣam la démocratie kunwi, aql-aɣ nhedder ɣef la démocratie. Et donc, ass-agi-nni tura, nekk bɣiɣ ad wen-d-poser une question nekkini. Bɣiɣ ad poser une question. Bɣiɣ ad ẓreɣ ula d anwa i yettdisidiyen akka tura fell-aneɣ. Parce que nenna-d iḍelli je suis algérien, uɣaleɣ kabyle algérien, uɣaleɣ kabyle mais pas algérien, uɣaleɣ c'est un islamiste, uɣaleɣ c'est un salafiste, uɣaleɣ d ayennat, uɣaleɣ d ayennat, uɣaleɣ d ayennat. Anwa i yettdisidiyen akka tura fell-i? Anwa i yettdisidiyen akka tura ɣef Leqbayel d acu-ten? Deg i yella zik Uqbayli d aḥrur, s tezmert-is, s lqedder-is, ass-agi yuɣal Aqbayli c'est un terroriste. Yuɣal c'est un salafiste. Yuɣal c'est un ḥukumiste. Yuɣal c'est un, yuɣal c'est tout sauf rien. Ass-agi-nni Uqbayli, ɣeḍlen irgazen n Leqbayel, refden Éric Zemmour. Zemmour iɛawed-asen, iɛawed-awen le dialecte kabyle. Anida lejdud-nneɣ semman-as i uzemmur azemmur, kunwi tennam-as awa xaṭi, Éric Zemmour, Zemmour i s-neqqar. Yaw! Aw! C'est quoi ça? Init-iyi-d tura anwa i iketben akka tura l'histoire-agi-nneɣ tura nekkni. Anwa i yekteb-itt? Init-iyi-d aṭas ass-agi-nni i d-yesnulfun lehdur s teqbaylit. C'est une bonne chose. Meskint-iyi-d dictionnaire i d-yettwaketben s teqbaylit. Ce qui veut dire ass-agi-nni ad d-yekker yiwen, ad s-yini, tiens, d acu ara xedmeɣ ass-agi-nni, tiens, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, ad d-snulfuɣ yiwen wawal. Ad d-yesnulfu awal, mais le problème, c'est que awal-nni ur t-izzuzur ara, ur t-id-yessefham ara. C'est pour ça wen-d-qqareɣ nekki iḍelli, a wid i d-yesnulfan lehdur s teqbaylit, imi ara txedmem les lives s teqbaylit, ssefhamet-aɣ-d d acu-ten wawal-nni, ad neḥfeḍ yid-wen. Malheureusement, ur yi-d-tḥessem ara. Iḍelli asmi wen-d-qqareɣ widak i ikecmen akken lḥebs, ad ten-id-nessuffeɣ. Il y a 4 mois-agi mi wen-d-heddreɣ ɣef wannect-agi. Il y a 4 mois. Nniɣ-awen-d, ḥebset, bac ad ffɣen lɛibad di lḥebs, ḥebset. Ḥebset la politique-nwen, ḥebset amenɣi-nwen, ḥebset leɛyaḍ-nwen, ḥebset lḥukuma ɛiṣaba. Parce que lḥukuma amek i txeddem? Lḥukuma ad tẓer tkalmi lḥaǧa, ay ssufeɣ-iten-id, ruḥen, ruḥen. Mais tant que tettɛeggiḍem, lebṣel, faqen-aɣ, lebṣel, faqen-aɣ, lbaṭaṭa, faqen-aɣ. Tuɣal ar din. Donc iḍelli nettɛeggiḍ JSK, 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 kksen-aɣ JSK. Umbeɛd, ulac wa d-ihedṛen. Ah, les prisonniers, les prisonniers politiques, les prisonniers politiques. J'arrive pas à comprendre, j'arrive pas, j'arrive pas. J'arrive pas à comprendre. Bɣiɣ ad fehmeɣ, mais ur zmireɣ ad fehmeɣ nekkini. J'ai du mal ad fehmeɣ. Iḍelli asmi wen-d-heddreɣ nekki f wid i ikecmen lḥebs, nniɣ-awen-d, est-ce que truḥem ar imawlan-nsen ad ten-teẓrem? Est-ce que truḥem ar dderya-nsen? Asmi ad tjemɛem iṣurdiyen, acuɣer ur tjemmɛem ara i widak-nni msakit, i tmeṭṭut-nni n win ikecmen akken lḥebs, i warraw-is msakit ma ɣran neɣ ur ɣrin ara? Axi nniɣ-awen-d tagini. Illa wi yi-tebɛen, yiwen ma yetbeɛ-iyi. Ass-agi-nni ay yi-qqaren acuɣer ur d-theddreḍ ara f les détenus politiques. Je parle de qui je veux. Ad d-hedreɣ d menhu i yi-iɛeǧben, ad xedmeɣ ayen i yi-iɛeǧben. Tfehmem-iyi? Iḍelli tbundunim-iyi, ur yi-tettabaɛem ara, ass-agi i yi-d-teqqareḍ acuɣer ur theddreḍ ara. Acuɣer ad d-hedreɣ akken kif inselmen, nekk d acu ixedmen inselmen, ur yexdim ara kif inselmen. Les ancêtres-nneɣ wwin-ten-id, ɣaya akk i titu. Iba tura wen-d-iniɣ d acu d lmeɛna n tagi ula d aql-i ruḥeɣ uɣeɣ-tt-id di Barbès. Tfehmeḍ-iyi-d? Wagi d acu? D tazart. Tazart. Asmi nella zik, nella s lqedd-nneɣ a wladi, ha-t-a, nuɣal nella s lqedd-nneɣ. Ha-t-a, tazart a wladi, nella s lqedd-nneɣ, s lḥerma-nneɣ. D nekkni n wiggar-aneɣ i nmikrazi armi nuɣal akken nettnuz tura di tmurt taberranit. Ce qui veut dire, ass-agi-nni Uqbayli, à l'échelle internationale, yettwassen. Iqbayel, les yeux bleus, Iqbayel d iḥruren, et cetera. Refden ass-agi-nni Éric Zemmour, ma iruḥ-d ad wen-d-yini aqgan kabyle, ce qui veut dire, au fait, yeḥwaǧ-iken bac ad s-d-tawim des voix, bac ad s-tvotim fell-as. Tfehmem-iyi-d? Et donc, ass-agi-nni aqbayli ar tmurt taberranit yesɛa lqima, acuɣer? Parce que aqbayli yettɛawan aberrani, mais ur yettɛawan ara gma-s. Tfehmem-iyi-d? C'est pour ça i yella yiḍelli aqbayli am Meḥbub-agi-nni, am tazart-agi, yuɣal am wagi. C'est pour ça i zedli aqbayli c'est un Algérien, parce que l'Algérie est kabyle. Yuɣal, nuqal, on n'est pas algérien. On est d'où? Ansi i d-neffeɣ? Neffeɣ deg uwriḍ i d-neffeɣ. Ansi i d-neffeɣ? On est où? Anida-tt tmurt-nneɣ? La Kabylie fait partie de l'Algérie. L'Algérie, c'est kabyle. Elle est où le problème? Anida le problème? Acu i bɣan akka d-inin tura wigi? Bɣiɣ ad fehmeɣ akk acu i bɣan ad d-inin. Wagi ak-iqqar, tu es la honte de la Kabylie. Azul a Mass Ferkant, tu es la honte de la Kabylie, l'histoire se souviendra de toi en tant que traître. Tu ne parles pas de l'islam qui a détruit la Kabylie. Bɣa l'islam, d nekkni i t-iqeblen, ni même du gouvernement algérien colonial, ni des prisonniers politiques, ni même JSK. Heureusement, je ne suis pas le seul à le remarquer. Ha-t-a Leqbayel. Ass-agi aqbayli yeẓra kullec, yessen kullec, yefhem kullec. Ẓriɣ yiwen n live anida yiwen weqcic, ad t-iɛin Rebbi di lecɣal-is, anida yeqqar-as, nekkni nerɣa di tmurt n Leqbayel, kunwi teffɣem-d ar berra, tettɛeggiḍem, tferḥem, tceṭḥem akkit et tout, ça veut dire vous n'êtes pas compatissants. Acu i yettu lɛebd-agi, uqcic-agi meskin, acu yettu belli iḍelli kan aṭas les vidéos, teqcicin i iceṭḥen, sɛant aṭas les vues, bravo a weltma, bravo a weltma. Iḍelli kan i llan des clips, ce qui est normal. Iḍelli kan i tteskanen les vidéos, si Bendayer, ceṭḥen akk lɣaci. Wigi akk i ten-iwala merra wigi, iwala juste les Algériens i d-yeffɣen supporter JSK. Ce qui veut dire, c'est que aqbayli ma yeḥzen, aqbayli, s'il est triste, ilaq le monde entier ad yili triste. Ass-agi-nni ma yella en deuil uqbayli, ilaq merra, le monde entier, ilaq merra ad yili en deuil. On est dans une phase, on est dans une phase. Tanemmirt-ik ay aqbayli. Yak le problème n'est pas Zemmour, ni Azemmour, c'est Kabyle, exactement. Et donc, ass-agi-nni a wladi, donc, wigi yeqqaren akka-gini tura, tu es la honte. Quelle histoire i nesɛa, d acu l'histoire? Acu l'histoire? Asmi d-kecmen inselmen, neqbel-iten, nefka-yasen ixxamen, nefka-yasen leqwaɛi, nefka-yasen leǧwameɛ. D iṣurdiyen-nneɣ, nejmeɛ-d iṣurdiyen, nefka-yasen leǧwameɛ. Ih, c'est vrai. Asmi tefra lgirra, Leqbayel-nneɣ ttalin ar idurar, wiyaḍ ttaṭṭafen lewzinat, ttaṭṭafen lḥukuma. Neqbel-iten. On était d'accord, on n'était pas contre. Aql-aɣ depuis 62 ar ass-agi-nni. Et pourtant, on est en démocratie, neɣ amek ara d-nini, ass-agi-nni ulac isem. Fransa ur yi-tefki ara isem i yefka uqbayli ass-agi. Lḥukuma ur yi-tefki ara isem i yefka uqbayli ass-agi. C'est ça. Et donc, anida-t le problème? Est-ce que d inselmen? Est-ce que d lḥukuma coloniale? Neɣ est-ce que d aqbayli? Nekk ɣur-i, personnellement, d aqbayli. Et donc, vous voyez, a wladi. Et donc, ur heddret ara. Ya Leqbayel, ẓid awen-d-iniɣ ḥaǧa, efk-aɣ-d Rebbi la technologie, l'internet. Uqbel ad truḥem ad s-tinim i yiwen, tu es la honte de la Kabylie, ruḥ ṭapi Ferkal Ṭariq, ad twaliḍ d acu ara k-d-ifk YouTube, d acu ara k-d-ifk Google. Ur qqar ara, ur tehdireḍ ara f les prisonniers politiques, d nekk le premier i iheddren, yiwen ma yetbeɛ-iyi. Ass-agi, parce que d kenwi i iheddren f les prisonniers politiques, ilaq ad nehder yid-wen. Ça veut dire, au fait, ayen ara hedreɣ nekkini, ur tqebblem ara. Ayen ara d-thedrem kenwi, ilaq ad nili yid-wen. Ça veut dire, ma ur nelli ara yid-wen, ça veut dire l'histoire va se souvenir de nous en tant que traîtres. Ccah! Ccah! Si je suis un traître, ccah! Ass-agi lḥukuma, lukan tettabaɛ lḥukuma, ad d-iniɣ ad k-d-fkeɣ axxam, ad k-d-fkeɣ lmelk, ad k-d-fkeɣ ṭumubil, ad k-d-fkeɣ kullec, ad s-iniɣ awi-d, awi-d, nekk ad changiɣ la nationalité. Sɛiɣ lderwa n wexxam di la cité, ça fait 25 ans i ttṛajuɣ melmi ay t-id-fken, ur yi-t-id-fkin ara. Tfehmit? Ass-agi ma d agla sɛiɣ une opportunité, ad sɛuɣ axxam, ad sɛuɣ ṭumubil, ad sɛuɣ lmelk, ad ruḥeɣ, ad changiɣ mille nationalités. Au moins, ad ẓreɣ d acu d l'identité-inu. Parce que mon identité, baba d yemma fkan-iyi-d d aqbayli. Nekkini, je suis kabyle. D aqbayli nekkini. Et donc, je sais qui je suis. Ass-agi, d aqbayli-nni i yi-ɛawden la nationalité, i yi-ɛawden la religion, i yi-ɛawden kullec. Ah, ouais, nekk ur sɛiɣ ara problème d lḥukuma nekkini, ur sɛiɣ ara problème nekki d inselmen, ur sɛiɣ ara problème nekki d Leqbayel. Plutôt d Iɛraben. Sɛiɣ problème nekki d Leqbayel, nekki. Aqbayli, problème-is d aqbayli. Aqbayli, le vrai frein-ines bac ad idéveloppi, d aqbayli. Ass-agi Leqbayel, ad k-ẓren truḥeḍ ad tdéveloppiḍ, nutni ad k-iwten, ad k-ɣeḍlen lqaɛa. Acuɣer i d-ɣran iḍelli, nnan-as ur tabaɛet ara les lives n Ṭariq? Acuɣer? Acuɣer? Parce que ur d-yara yid-wen. I d-qqaret ara ass-agi, acuɣer ur d-theddareḍ ara ihi? Ad wen-d-iniɣ a wladi, ttḥadaret kan iman-nwen. Azekka, wellah ma ẓriɣ d acu ara d-neffeɣ. Yerna, ce qui est pire encore, ma ad d-thedreḍ ad tesseddayeḍ awal n taɛrabt, awal n tefransist, i qqaren tu n'es pas kabyle. Ce qui veut dire, iḍelli je suis kabyle, ass-agi je suis pas kabyle du tout. Ça veut dire ur ẓriɣ ara d acu i, a wladi, ur ẓriɣ ara nekk d acu i nekkini. Aqbayli ur iheddren ara taqbaylit, i s-d-isseddayen ciṭuḥ taɛrabt d tefransist, mais c'est pas un kabyle. Anwa i k-s-d-isidiyen fell-aneɣ tura? Anwa i d-isdisidin akkagi tura ma d aqbayli nniɣ neɣ mačči d aqbayli nekkini i lliɣ? Aw! Ya afus deg ufus, ar mɛawan, tanddut ar zdat, ur ttɛassat ara d acu nxeddem neɣ d acu nxeddem ara. Chacun est libre de faire ce qu'il a envie de faire. Tebɣam imeḥbus ad ffɣen deg lḥebs? Susmet. Susmet, ad wen-d-fkeɣ acḥal, ad wen-d-fkeɣ moins de 3 mois, imeḥbus-a ad ffɣen. Parce que tant que tesbanayem-d les points faibles-nwen, tant que lɛibad iɛdawen-nwen ad ken-ččenǧan dinna deg les points faibles-nni. Serrḥet-as i l'affaire-agi, les politiques-agi. Serrḥet-asen. Serrḥet-asen i les prisonniers-agi politiques, ad teẓrem ma yella ur d-tteffɣen ara. Axi ki tettwaxdem, ki tettwaxdem depuis 62 ar ass-agi-nni. Ad kecmen lɛibad ar lḥebs, ad ffɣen ar berra, tamaziɣt, tamaziɣt, ad gren ar lḥebs. Au bout d'un moment, ad xedmen akka ad sen-d-serrḥen. Mais tant que tettɛeggiḍem les prisonniers, tant que ur sen-d-ttserriḥen ara. Ur sen-d-ttserriḥen ara. Ay, bqa ɛla xir a wladi, ḥadret iman-nwen, acu awen-d-iniɣ, bonne fête de Noël, wid i yettfiti Noël, bonne fête, bonne année, kullec akk, aql-i nmenna-awen kullec akk a wladi, ok? Ttḥadaret iman-nwen, raḥet. Iḥeqq Rebbi a wladi, bɣiɣ ad xedmeɣ leɛqed, ad s-xedmeɣ akka tableau deg lḥiḍ bac ur tt-ttayeɣ ara d acu i. Bac ad ẓreɣ ma d aqbayli, mačči d aqbayli. Ass-agi ttcukkuteɣ deg iman-iw, ttcukkuteɣ deg iman-iw, qqareɣ-as d acu i. Ur ẓriɣ ara d acu i. Ur fhimeɣ ara d acu i. Allez, bqa ɛla xir a wladi, ṣaḥitu.